Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte orijinal bu arada açtım paketini yırttım. Bu orijinal dumpling slime açacağız. Çin mantısı dumpling slime açacağız. Ama bakmadım içlerine. Burada da sahte ama kutusundan anlamıştım ilk başta. Sahte. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Küçük boy Çin mantısı. Evet. Ya ben orijinalini alacağım. Bunu kardeşime hediye edeceğim. Açıyorum. Bu ne? Slime. Bakalım slime'a. Arkadaşlar slime çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir renk çıktı. Aşırı sevindim. Simli. Kutusuna koyacağım. Çok oynamayacağım. Sonra rengi falan biraz kötü duruyor. Bak ağzına kadar dolu bir de. Güzel şöyle. ASMR kanalına video çekerim. Biricik annem almış. Gayet iyi. Slime'ım da zaten biraz eskimişti, azalmıştı. İyi oldu. İhtiyacım da vardı ASMR kanalım için. ASMR mi yapıyoruz kardeşim ya? Aç direkt gitsin. Neyse olsun, sorun değil. Suratı yok. Böyle ama dur. Parlıyor arkadaşlar. Parlak renk. Çok nadirlerden çıkardık. Ve şöyle simli şeyleri var. Daha da nadirlik katıyor bu. Aslında iyi ses çıkarıyormuş ha. Gayet iyi bu arada. Orijinalini alacağım. Yani bu da iyi. Evet. Koyalım. Benim bence bunlara ihtiyacım vardı. Annemden acayip istiyorum. Anne ne olur al, anne ne olur. Anca aldılar. Çok iyiydi. Yani istediğim bir şeydi. Yani nasıl sen böyle anne ne olur Çin mantısı slime, anne ne olur Çin mantısı slime diye, anne ne olur anne kendi paramı veririm, anne ne olur. Arkadaşlar Çin mantısı slime alacaksanız istiyorum ya, nasıl desem acayip istiyordum ya, ben ki arkadaşlarımda da vardı ya, kıskanıyordum. Arkadaşlarım duysun yani. Çok kıskanıyordum bu arada, ciddi anlamda. Diyor ki Erhan, şimdi sana diyor şunu anlatayım mı diyor. Tamam anneciğim yeter. Çok kıskanıyordum, anlatamam size. Yani nasıl desem, kim? Bak, çok kişi de var. Ben de çok kıskanıyordum ya. Acayip. Ya nasıl desem, öyle bir istiyordum ki. Yani ya, yırtıyorum. En azından slime de istiyordum zaten. Slime tamam. Çin mantısı tamam gibi. İzin vermiyordu, diyor ki bebek misin, ne yapacaksın falan diyordu. Yalvardım. Annem de arabasını tamire götürmüştü, bana hediye olarak almıştı. Çünkü nasıl desem, telefonla bakamıyorum da, tabletimle yanımda değil, köydeyiz şu an. Yani nasıl desem, kuzenim var, telefona bakıyor. Ben bakamam ona, ayıp olur. Sonra anneannemin telefonu, kardeşim de, dedem de zaten işe gitmişti. Yani ben bir şeye bakamadım. Orada böyle sıkıldım. Bahçeye indim, bir şeyler yaptım tek başıma, yani acayip sıkıldım. Yani çok sıkıldım, acayip. Yani annem de bana hediye olarak almış. Size biraz yapayım.
Arkadaşlar bakın çok güzel bir renk çıktı ya. Bir de çok ellememek lazım. Özel. Çünkü suratları falan silinmemesi için, yapısı bozulmaması için. Arkadaşlar ben bunun hepsinin nadirliklerini biliyorum. O kadar istiyordum. Yani söylerim size nadirliklerini şimdi. Söyleyeyim. Sahte olsa bile nadirliğini biliyorum ben. Görmüştüm çünkü. Evet arkadaşlar üstündeki şeyler de ekstra değer katıyor diye çıkarmasını istemiyorum. Bunun nadili normal simli değildi, fosforlu, aksesuarlı. Simliler daha değerli olabilirdi fosfordan ama ekstra aksesuar gibi şeyler olduğu için bu daha değerli oluyor. Yani nadir simli, sıradan simsiz düz, sıradandan üstün, simliden üstün. Bu normal fosforludan da üstün. Yani bunun nadirliği şimdi ender, yok. Sıra dışı, ender, süper ender, nadir. Bu süper nadir. Ama çok aşırı sahte. Süper nadir bu. Çok iyi ya. Çok istiyorum. Acayip mutluyum. Anlatamam size. Acayip mutluyum. Bunu anlatayım. Şurada çok sevdim ya. Çok güzel bu. Bunun nadili arkadaşlar simli. Normalde simli çıkması çok zor bunlarda. Bunların türleri fosforlu var. Ama çok güzel o fosforlusu. Sıra dışı var. Böyle tek renk. Sonra ender. Bunun nadili süper ender ya da süper ender olsa gerek mi? Dur şimdi. Fosforlu, normal, simli. Aksesuarlı yok. Rengine göre bunun nadirliği bu destansı. Yani epik. Evet. Gayet iyi. Epik iyi. Ben epik destansı falan severim. Yeter ki sıra dışı ender, süper ender falan çıkmasın. Şöyle yapmam lazım. Olsun. Evet bakalım olmuş mu? Biraz bekledim. Ya olsan artık. Neyse şu uğraşamam. Direkt alacaksın. Böyle basacaksın. Böyle kapanacak bir pay bırakmamız lazım. Okullar açılıyor. Başlıyor dersler. Hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor. Bana şu hevesler. Şaka yaptım ben kopya çekme. Okulu sevenler like atsın. Sevmeyenler abone olsun. Eşit diyenler yorum atsın. Büyük ihtimalle herkes abone olacak ya da yorum atacak. Ya okul sevilir mi? Sevilir diyor izleyicimiz. Ama yanımda izliyor. İpucu vereyim. Haziranda
Onunla beraber shorts videosu çekmiştik. 2025 ya da 2024'te. Haziran'da falan belki bulursunuz. Yani adını söyleyeyim mi? Bir harfini, Söyleme. son harfini, bütün harflerini, Olmaz. soyadını. Olmaz. Soyadı hiç olmaz zaten. Peki giydiğin şey şu an? Ne? Giydiğin şeyi. Söyle. Tamam, şu an mavi, esmer. Nedir? Esmer, ten rengi esmer. Ya çok istiyordum annemden. Hayır. Simleri bozulmuş. Olamaz. Kadın sürücü. Ya sen yanlış yapıyorsun. Dur bir dakika videoyu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki Ne videoda görüşürüz ya? Bir dakika videoyu devralıyorum. Hayır yapma. Oh my god! It's the orange! Hayır yapma. I'm very happy. Woohoo! Evet, İngiliz'den gelmekte bu. Ver onu. İngilizce bir takatın kendine. I am from Turkey. O kadar. My name is... Sizi ilgilendirmiyor. Arkadaşlar bu hem İngiltere'den gelmekte. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.